Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Raduj się, niebo, wesel się, ziemio. Niech morze huczy i szumią rzeki. Niech hymn śpiewają góry i drzewa ku czci Chrystusa. Także i człowiek pełen nadziei niech wielbi Pana, bo już jest blisko i On przyniesie pokój bezmierny całemu światu. Wkrótce ujrzymy nasze zbawienie, więc wznieśmy głowy, czekając z wiarą na jasne słońce, które swym blaskiem rozproszy mroki. Złóżmy podziękę Trójcy Najświętszej za dar wcielenia Bożego Słowa. Niech będzie Ojcu z Synem i Duchem wieczysta chwała. Amen. Ze Syjonu przyjdzie Władca, który ma panować. Emmanuel brzmi Jego wielkie imię. Zmiłuj się nade mną, Boże, w łaskawości swojej. W ogromie swej litości zgładź nieprawość moją. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uznaję bowiem nieprawość moją, a grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie samemu zgrzeszyłem i uczyniłem, co jest złe przed Tobą, abyś okazał się sprawiedliwy w swym wyroku i prawy w swoim sądzie. Oto urodziłem się obciążony winą i jako grzesznika poczęła mnie matka, a Ty masz upodobanie w ukrytej prawdzie. Naucz mnie tajemnic mądrości. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg wybieleję. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. Niech się radują kości, które skruszyłeś. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zmasz wszystkie moje przewinienia. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi świętego ducha swego. Przywróć mi radość Twojego zbawienia i wzmocnij mnie duchem ofiarnym. Będę nieprawych nauczał dróg Twoich i wrócą do Ciebie grzesznicy. Uwolnij mnie, Boże, od kary za krew przelaną. Boże, mój Zbawco, niech sławi mój język sprawiedliwość Twoją. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Ofiarą bowiem Ty się nie radujesz, a całopalenia, choćbym dał, nie przyjmiesz. Boże, moją ofiarą jest duch skruszony. Pokornym i skruszonym sercem Ty, Boże, nie gardzisz. Panie, okaż Syjonowi łaskę w Twej dobroci. Odbuduj mury, Jeruzalem. Wtedy przyjmiesz prawe ofiary, dary i całopalenia. Wtedy składać będą cielce na Twym ołtarzu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ze Syjonu przyjdzie Władca, który ma panować. Emmanuel brzmi Jego wielkie imię. Bądźcie wytrwali, a doznacie Bożej pomocy. Moje oczy łzy wylewają bezustannie, dniem i nocą, bo wielki upadek dosięgnie dziewicę, córę mego ludu. Klęska przeogromna. Gdy wyjdę na pole, oto mieczem zabici. Jeśli pójdę do miasta, oto męki głodu. Nawet prorok i kapłan, niczego nie pojmując, błąkają się po kraju. Czyż nieodwołalnie odrzuciłeś Judę? Albo czy brzydzisz się Syjonem? Dlaczego dotknąłeś nas klęską, bez nadziei uleczenia? Spodziewaliśmy się pokoju, lecz nic dobrego nie przyszło, czasu uzdrowienia, a nadeszła groza. Uznajemy, Panie, nieprawość naszą
i przewrotność naszych przodków, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Nie odrzucaj nas przez wzgląd na Twe imię. Nie poniżaj tronu swojej chwały. Pamiętaj, nie zrywaj swego przymierza z nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Bądźcie wytrwali, a doznacie Bożej pomocy. Będę wyglądał Pana i oczekiwał Boga, Zbawiciela mego. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem, stańcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry. Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę wyglądał Pana i oczekiwał Boga, Zbawiciela mego. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej Duch Pana, Duch mądrości i rozumu, Duch rady i męstwa, Duch wiedzy i bojaźni Pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę Wam powiadam, że się nie opóźni. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wiedzcie, że blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę Wam powiadam, że się nie opóźni. Bóg Ojciec odwiecznym zamierzeniem swej woli postanowił zbawić swój lud wybrany. Módlmy się więc i wołajmy do Niego. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże,
Ty obiecałeś swojemu ludowi dawcę sprawiedliwości. Strzeż świętości swojego Kościoła. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże, nakłoń ludzkie serca ku Twojemu słowu. Umocnij swych wiernych w zgodzie i świętości. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Zachowaj nas w miłości Ducha Świętego, abyśmy doznali miłosierdzia Twego Syna, który przyjdzie w chwale. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Boże najłaskawszy, umacniaj nas aż do końca, na dzień przyjścia naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Otaczaj opieką lud swój, o Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Stwórco i Odkupicielu człowieka, z Twojej woli odwieczne słowo przyjęło ciało w łonie Maryi Dziewicy. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby, aby Twój Syn, który stał się człowiekiem, dał nam udział w swoim boskim życiu. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.